Тургура тупса тура тирагара чиңи тур саргы жахам сакамтыла сарыл санам сакамтыла. Тыгынча 996 сылтан олонью 13 күнө түрөбүт тыл онна сурук бичик күнүнөн биллерилибиде. Бу күн билүү корат 315 сылын көрсө алгы сиңелен кенигер сайда үйнө тургура тур тапталлах билүү коратым ден билүү улун суруятчыларын аяр талааннактарын айымналарыгар улустагы агы күрага ытылынна. Күрак сүрүн сылынан билүү улуун суруятчыларын аяр талааннактарын агачы кең араңадыгар сырдаты, уусуран агы искусствотан таргаты, сайыннары, саңа таланнары арыйы болар. Бу күракка итиллячилердин, өрүнәчилердин, оскола учуталларынын, библиотека үләһеттеринин опсая 402 кеһи көктөк кыттыыны ылла. Күрак жөллүр сүбетигер үлеләтилер. Саха Республикатын суруятчыларын чилене билүү сахаргата улустагы суруятчылар түмсүлерин берседәтеле Николай Иванович Иванов. Саха Республикатын культуратын туйгуна бүлүтәгы киннеми библиотека краеведа Матрёна Петровна Дмитриева. Саха Республикатын культуратын үтүләк үлһәтә Комус музейин директора Марфа Спиридоновна Васильева. Күрак 2 күн устата 5 билогынан ытылынна бастакы 200 месте кыйылактары онна кытаачылар добун онна туһу суруктарына наградаланналар, аптардар анал биристере олохтонна. Сахалы саягастык сыңарар ейибитин истинник этинер ие тылбыт өйелерге сүппекке үйне сайда тургура турдун.